Вай тахана Хьалха-Мартара кӀоштара Мартан-Чу олучу юьртара Мовлат ГӀап цӀе йолчу музейхь ду. Музейхь дуккха а хӀуманаш ю вай къомах а, вай къоман историх лаьцна довзуьйтуш. 90-й год дара иза. Ас цхьацца догӀун тхайн денена церан хӀуманаш вовшахтухуш, тӀорказа чу а йохкуш, суна истори хӀума сайна деза дела, уьш Ӏаршеш а. ТӀаккха хӀара кхоьллина, хӀара музей кхоьллина, 12-гӀа шо делахь иштта хан ю. ХӀара дӀагойтуш йолу кхузахь дукха бераш нисло, массо а ярташкара аьлла, хьа а даккха догӀун. ТӀаккха хӀокху чохь около 800 старинный предмет ю. Уьш вайн дай-дайша лелийна, церан куьйгаш Ӏиттина. Цхьа готта учечухула сехьадаьллачу тамашийна сурт дуьхьал хӀутту вай дай-нанош, дедайша хьалхалера заманахь яра бохуш йийцинчу кхаьрча. Мовлада шен куьг гулйина, Ӏалашъеш лаьтташ ю кху кертахь мел йолу экспонат. Тайп-тайпана масех бӀешераш долуш, пхьегӀаш, бедарш, арсаш, тоьпаш, иштта кхидӀа дуккха а хӀуманаш ю Мовладан музейхь, амма дуьххьара цуьнан хьалхалера экспонаташ гулъяран безам жимачохь болабелла. Эцу меттехь цхьа терза ду йоккха истори йолуш. Со бер долуш дуьйна сан карадеана ду иза. Школе шайн металлан дӀахьош ян доьхна аьлла, зура а бохуш, хӀинца ян яц, Дала гечдойла цунна. ДӀа ма ца дахьара иза, сан накъостий иза цӀа деана, хӀинца хӀокху музей чохь ду-кх иза. Со хетахь иштта оццул вара. Иштта истори йолуш догӀун и терза. Мовладан чӀогӀа хьоме ду шен гергарчу наха дисина долу мел долу хӀума, амма цо ларамца ларйо шайн юьртарчу баккхийчу наха йитина музейхь экспонаташ а хилла лаьтта хӀуманаш а, церан бераш а, берийн бераш а догӀий, безамца хьовсу цаьрга бохуш дуьйцу цо. Иза ду генара хан йолуш цӀера а далий хилла тӀорказ ду иза. Уьш цӀера баьхча, чубаьхкина суьйлаш Ӏарш деш латтийна йо, иштта хьадирзина иза. ТӀаккха и лаьтташ йолу чайникаш хӀокху метте могӀара хьала охьа Ӏаш болу баккхий зударий бан а бац уьш, Дала гечдойла цаьрга. Ас цаьргара ваха а воьдуш, чайникаш а, и битонаш а ас хьакхаехьна ю. Церан лелийна ю уьш. ТӀаккха оцу меттехь догӀуна, тхан дедас йина чамда ю хӀара. ХӀокху чамди чу тхан велла волу кӀант вуй, эцу чу а виллина, цӀа вахьар ву ша аьлла. Кешнашка воьдуш, хӀара чамда а йина, хӀара гуш ю-кх вайна хӀара чамда. Оцу чу иза шалха а вина, цӀа гӀур вара ша дӀаволла бохуш, велха а воьлхуш, эцу кешнашка йиттина. Узбекистанехь ду иза. Тхан дас, сан дас, тӀаьхьа а воьдий, хьан волахь, дада, нехан йиш бара кхузахь дӀабоьхкина. Ма лелахь иштта, олий, хьавала вура иза. Ну, и чамда ю кхин, хӀетахь йина. ХӀорш коромыслеш ю. Хьалхалера. ХӀара коромысло цӀера дахьале хилла ю, иза Хьалимат бохуш йолу йоккха стаг. Иза а догӀун хьайдича йиллина цо йитта цӀа еача, хьаэцна цо, кхин хаза йина а яц иза. Ну, цо хӀара цӀа кхаьччи, хьан карийра шена вара, кхуьнца хи дахьаш хилар хьуна, 110 шо долуш яра. Дерриг. Иштта догӀун, церан хилла хӀуманаш ю хӀорш. Ас сирдина лелахь а догӀун, цара лелийна йолу дела, иза баккхийчеран ас Ӏаршеш ю, уьш новкъа яц, тӀаьхь-тӀаьхьа шен хан ю церан. ХӀара гӀантах лаьцна дуьйцур ду ас, хӀара гӀант хӀокху меттехь уьстагӀий бохуш, лоьмийна вуьйцуш хезна хӀара ву иза. ХӀинца ван а вац и, Дала гечдойла цунна, уьстагӀий аьлла. Цу и воккха стаг вара. ЖаӀун гӀант ду хӀара. Жа дажуш волу. О вуй оцунна, наб ца кхетийта, бай тӀе дӀа а дугӀу, оцу тӀе хууш хилла, жима галваьлча ма, охьавужур ма ву иза. Иштта цо лелийна гӀант догӀун яра. Валлахь, ду. И стаг воцуш ву, Дала гечдойла цунна. Хьо массо а хӀуманна тидам бан воьлча, доцуш хӀума дац музейхь. Хан дӀаихна, тӀекхуьучу тӀаьхьена я хӀун ю а ца хууш, Мовлада экспонаташ йовзийта хьуна, хьо ладоьгӀа воьлча. ТӀарах хьовзуш йолу хӀуманаш ю оцу меттехь догӀун. ХӀокхузахь вайна шалгу, гам, буру го хьалхалера. Ду хьалхалера догӀун, юкъаяьллачех догӀун, буруш ду. Вай хӀинца догӀун, дреллаш ма ду хьовзуш. ХӀара иштта куьйга хьийзош догӀун, къахьоьгуш хилла-кх цу наха догӀун, и белхаш беш. ТӀаккха хӀара кохьар ю, ахьар доккхуш. Иштта куьйгаца хьовза а еш, и ахьар доккхуш хилла оцу кохьарца. Иза ду хьалхалера, ду генара иза. ХӀокху меттехь тхуна цо чу а бухтий, налха хьабоккхуш, куьйга хьовза а еш, шен бер а болуш. Маслобойка олу гӀазкхаша цунах. И налха хьабоккхуш йолу хӀума ю. Шекар доккхуш хилла йолу аппарат ю иза, мила бечкехь йина иза, дукха хьалха. Оцу чу хӀума а етташ, и буракаш ата а оцуш, юха и кхехка а деш, шекар доккхуш. ХӀор Ӏохкуш дерш воттанаш ду. Цхьа гуттар йоккха еха дечиг юй, оцунна хьокхуш воттана хилла яра, хӀинца санна шаръеш, хедуш хӀуманаш ма ца хилла вай. Цул тӀаьхьа хьокхуш дерг ду, цул тӀаьхьа хьокхуш дерг ду, кор еш хилла, неӀ еш хилла, ара, шайна иштта пхьегӀаш чу йохка догӀуна, шкаф еш хилла, иштта и хӀуманаш еш, лелийна гӀирсаш бу йолуш. ХӀара воттанаш аса дӀакхаьччул сайна карийначуьра хьа а дахьаш, вовшах диттина ду аса. И воттанаш ду иштта. ТӀаккха хӀара кхозуш лойси ю. Лойси пхьалгӀа хӀун ю хаьий шуна? ПхьалгӀа. Лан до цигахь, аьшкех хӀума а йо цигахь, кузня ю-кх иза, гӀазкхийн маттахь аьлча. Иза кузнехь хуьлуш йолу лойси ю хӀара, кхуьнан лаххара а догӀуна, цхьа 200 шо ду элира, говр цӀоханах йина ю элира. ТӀаккха хӀара а ломахь догӀуна, ломара аса эцна еана ю, хӀинца а болх бо-кх цо. Мох тухуш, цӀе морса йоккхуш. ТӀаккха эца кхехка догӀуна, цӀе морса йоккхий, эчиг цӀий а дой цунах, лан, шаьлта, хӀинца шех. Дуккха а хьеший хуьлу Мовлат ГӀап олучу музейга хьовса баьхкина. Цара чӀогӀа лакхара мах а хадабо цуьнан. Мовладан иштта чӀогӀа деза ду ша беш болу болх пайде буй хаарца. Музей эшо а доьшу, аьлла а ду хьекъалш. Музей хилар дика ду, доккха беркат ду. Музей способствует сохранению генофонда определённой этноса и нации. И бохург ду, цо гойту вай истори, йоккха маьӀӀерг гойту музейно. ХӀунда аьлла ду-кх догӀуна, ши къоман ду аьлла хьекъалш, философаш. Къам дуьйна дӀадолуш, и хӀун ду? ТӀаккха хӀусамнех хир долу башхаллаш, мехаллаш, тӀаккха шен истори бакъберзийна къам дуй, иза дуьнен чу дӀадала дезаш ду боху. ТӀаккха вайн дуьйна иштта дуккха а цо делла хӀуманаш юкъахь коьртачех цхьаъ хӀара музей хилар ду. ТӀаккха мартанча хилча, тхуна хаза нехан санна, дика а хета, беркате а хета. Дала оха Мовлади аьтту бойла, хӀора гӀирсаш хӀорш ларба а, хӀорш дуьйна Ӏалашба а, хӀорш тӀелаха а, вайна хӀорш схьагайта а. Мовлада кху музейхь мел йолу экспонат цхьа шатайпа безамца юьйцуш ладоьгӀча, муьлххачу адамийн ойла кхоллаяла тарло ша цу замане дӀакхочуш санна. И Ӏадамаш ду тӀаккха. Овгли тухуш, овгли бохург хӀун ю хьуна аьлча, поппарх дан а деш, иштта хьалхале заманчу иштта гор дожийна кисана духкуш хилла, цуьнан оцу Ӏадас тухуш хилла, иза цхьа латта а деш. Аса и тоха а гӀоьртина, сайн куьйгах тоьхара хьуна иза. Тоха хууш хила дезаш ду иза. Важа чӀу тухуш долу ду хьалхалера. ХӀокху меттехь лаьтташ куьйра олу хӀокхунах. ХӀара а чу тӀо а бухтий, оцунах налха хьабоккхуш, карахь иштта техкуш хилла иза. Оцу йоккхуш дерг хӀун дора цу хенахь? Сайна ган а гина суна. Бер кортали царна ги а доьхкий, иштта и бер дӀадижуш, бер а дӀадижуш, оцу юкъана догӀуна шен оцунах шар хьадолуш, налха а хьаболуш, латтош хилла куьйра вара. Хьалхалера верт ду аса хьал жаӀу гӀант дийцарий шуна? ЖаӀун гӀант бохуш хьалакхуьуш. Цуьнан хилла верт ду яра. ХӀара верт бахьанехь тхан ши йоӀ кӀант дала ца леш дисара-кх, Казахстанехь выселка йича бахара цо. Иштта хӀара верт дӀадаьхьна хилла, иза юкъе дӀахьарчу бераш догӀуна, шел ца дарийта. Лайла охьа ма бирзина уьш цхьана хенахь дӀа а дигна. Иштта хилла долу хӀара верт ду сан. ХӀара пыткаш еш хилла хӀуманаш ю хӀорш, суна Адам бохуш волчу накъоста хьаяийтина ю. ХӀорш догӀуна 500 лаьтта ду боху оцеран. Тимирлан Хромой волуш, АттагӀа Тимир волуш. ХӀетахь хилла и накъост догӀуна, къиза стаг хилла иза. Каравеанчунна цо хӀокху юкъе куьйгаш дохкуш хилла. Говран санна хӀара гаьллаш догӀуна бага тосуш хилла. И коьртахь и дагарш а детташ, и пыткаш еш хилла. ХӀуманаш ю. Мовлад ша дечиган пхьар ву. Цо деш долу дечиг пондарш Ӏаламат йоккхачу куьйга говзаллица дина ду. Ас тӀехьа шуна гайтар-кх ас. циркулярка, шлифовальни. Эццахь заготовкаш кечйой, хӀокху чохь а яхьий, кху чохь сайн собрать а деш, кху чохь йовха а хуьлу, цара хьаллотий. Ӏан заман чохь и занятие хӀокху болх бу. Тхан деда иштта со жима волу хан ю иза, сан иттех шо долу хан ю иза. Цо пандар бора. Цо заман чохь муха бора хьуна аьлча, хьо тӀехьа а бу сан цо бина болу пандар. ТӀехьа биса иза. Ахка а охкуш дечиг юй, и бревно ахка а охкуш иштта бора цо. А хӀинца деталаш хьайогӀу, ёлка материал ю сан тӀехьа лаьтташ, цхьа 60 пандар. А иштта бо хӀинца тахана собрать бо. Иштта хӀара сан бо. ТӀаккха иштта. Иза ёлканах бина бу, хӀара пандар. ХӀара текх ас дина. Хьал чохь гира-кх вайна хьалхалера. Дуккха 100 шо хан долуш яра вай текх. Ас дина ду хӀара. Ткъа и бӀаьвнаш вай школашкахь цара дохна, актовый зал чу езара шайна аьлча, иза иштта заказ йина, седьмой школе, Мартан. Йина йогӀу иштта царна дӀакхоьхьуьйтуш. Царна дӀало кхо шен. Цхьа шатайпа сурт лаьтта музей кертахь, хьо кхечу дуьнене дӀавуьгуш санна, бералле ойланаш дагатуьйсуш, дӀабаханаш а дагабохуш, цхьа тамашийна хан сецча санна, сапаргӀат долуш, синтем хуьлий лела хьо.